mosu iha Karta Fraternidade Umana ne'e ne'e, tanba iha ne'e, iha livru sagradu Al-Quran mós hanorin ami para atu bele halo moris hamutuk, entre ita ema ho ema, presiza respeitu malu, presiza konsidera malu, no moris hamutuk iha planeta Maromak nian. Iha fraternidade umana ne'e ne'e katak irmanidade umana, persaudaraan manusia. Ina dau ami iha parte Timor-Leste mós, ami kontinua, ami hala'o implementa ba Karta Fraternidade, líderes relijiozu hotu-hotu iha Timor-Leste, ami harii ona asosiasaun relijiaun. Ya. Tanba iha kontestu husi Karta Fraternidade Umana ne'e ne'e, la'ós ba iha komunidade katólika ou ba komunidade musulmanu, maibé em jerál. Em jerál, nu'udar hanesan ita ema, ita hotu-hotu, tantu protestante, Konfúsio, ya, ita hotu-hotu atu bele servisu hamutuk hodi pás no dame nia laran.